Nyob zoo kuv ib tsoom mloog, ntawm no kuv yog Doctor Tsav Vaj Lis. Hnub no yog hnub tim 24 xyoo 2025. Hnub no kuv kuj muaj caij los tawm me ntsis saum huab cua pub rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog. Kuv hnub no kuv yuav los tham txog ib nqe lus, lawv xab phob hais txog tib neeg nyob ntiaj teb no mas tsis muaj ib tug yuav perfect. Lus Meskas tias nobody perfect. Ces lus Hmoob yuav muab txhais los ces tsis muaj ib tug tib neeg twg uas yuav zoo 100 percent. Ces yog li no, hnub no kuv xav muab nqe lus no coj los mus tham rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog hais tias yog vim li cas thiaj li hais tias tsis muaj ib tug yuav zoo 100 percent. Txhua txhua tus tib neeg nyob lub ntiaj teb no mas nws yeej tsis zoo tas tas, nws yeej muaj qhov zoo qhov phem sib xyaw ntxaws. Raws li phau ntawv dictionary Merriam-Webster hais tawm xyoo ib txhiab, thaum lub 9 hli ntuj tim 12 xyoo 2018, mas nws hais li no na, nws hais tias, lus Meskas tias, it suggests that even the most skilled can make mistake in something they should be a master of. Ces nws hais tias peb txhua txhua tus ua tib neeg nyob mas koj txawm yuav zoo npaum li cas, muaj ib qho, muaj cov skill ntau npaum li cas los tib neeg yeej muaj qhov ua yuam kev. Ces thaum tib neeg muaj qhov ua yuam kev lawm, nws yuav ua li cas thiaj li yuav dim txoj kev uas yuam kev es yuav tsis raug luag hais. Nws hais ib qho ntxiv tias, who said nobody is perfect? Leej twg hais tias nim no tsis muaj ib tug tib neeg twg yuav zoo tas 100 percent na? Raws li kev tshawb fawb thiab tau hais tias, the original use of the phrase was from the end of the movie Some Like It Hot. It is a fantastic old comedy that I can highly recommend. They are not example of proving the same wrong. There are no such thing as a perfections in the world, that the points in the movie is also the joke. Muab txhais hais tias, muab piv txwv li ib lub movie nim no lawv yeej rau siab ntso ua thaum pib mus rau thaum xaus, tiam sis yeej muaj ib qho tsis zoo. Nws hais li no, yeej muaj ib qho tsis zoo. Tiam sis qhov tsis zoo ntawd yog vim li cas? Qhov tsis zoo ntawd yus yeej hais tias yus ua tau zoo kawg, tiam sis lwm tus saib tseem hais tias lawv ua tsis tau zoo thiab. Nws txhais mus zoo li ntawd. Nws hais ib qho ntxiv hais tias, why do people say nobody is perfect? Yog vim li cas tib neeg thiaj li hais tias tsis muaj ib tug yuav zoo tau 100 percent? Qhov tseem ceeb nws hais tias, in your example, you could just tell me it's okay. I value you more than any much. In other example, it's the most common use. People say nobody perfect when they defense a wrongdoer. It's okay. Muab piv txwv hais tias koj qhia rau kuv ua tias txawm kuv ua tsis tau zoo los nws tsis ua li cas. Yog tias kuv ua tsis tau zoo los kuv mam li ua ntxiv, xyaum ua ntxiv kom zoo mus li yav tom ntej. Raws li tus yawm uas nim no los mus tham hais txog philosophy forum thaum 2918 ntawd nws kuj tau hais tias, when someone said no one is perfect, thaum tus tib neeg hais tias yeej tsis muaj ib tug tib neeg yuav perfect tau, lus Mis Kas hais tias, the saying is not meant to be used as an excuse for wrongdoing, despite the actual meaning behind it. No one is perfect. It's often used as a way to evade criticism and accountability so as to be able to change it. Txoj kev uas tej thaum tus tib neeg ua tau nws tsis zoo ntawd mas tej zaum nws kuj ua tau tej yam uas nws xav hais tias kom thov txim. Thaum nws los thov txim tias nws ua tsis tau lawm, yuav ua li cas? Nws yuav tau xyaum pauv thiab. Thaum nws pauv lawm no ces yog ib qho zoo hais tias nws ua yuam kev lawm nws yuav tau pauv. Lus Mis Kas kuj hais ib qho tsab uas no xov xwm release nyob rau Hypnosis, nws hais tias, why it is okay to not be perfect. Nws tsis ua li cas, koj txawm ua tsis tau zoo los nws tsis ua li cas. Lus Mis Kas hais tias, the more you do for yourself, the better you feel. The better you feel, the more confident you will become, and the less compelled you will feel to be perfect. If you focus on progress rather than perfection, you'll be recognized how far you have come instead of how far you have left to go. Lus Hmoob muab txhais tau hais tias koj yim ua kom zoo rau koj tus kheej, ces nws zoo rau koj tus kheej xwb. Hais tias the more you do for yourself, the better you feel. Koj yim ua kom zoo ces nws yim zoo rau koj. Qhov no yog qhov ua rau koj zoo siab rau koj tus kheej. Thaum koj zoo siab rau koj tus kheej tias qhov koj pauv thiab koj ua lawm, yog koj yuav zoo siab thiab txaus siab rau koj txoj kev uas koj pauv ua mus rau qhov zoo. Nws hais ib qho ntxiv hais tias, why it's okay to not be perfect. Nws muaj tsib yam hais tias nws tsis ua li cas, txawm koj ua tsis tau zoo los tsis ua cas, koj mam kho thiab koj mam pauv xwb. Muaj tsib txoj kev rau peb txhua txhua tus tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no. Raws li kev tshawb fawb thiab hais tawm mas hais tias, number ib, remember, nco ntsoov, done is better than perfect. Perfection is illusion. Yam koj ua tau lawm ces nws yeej zoo. Nws yeej zoo dua yam uas koj cia li ua nraug zeeg muag los yog xav txog xwb. Nqe thib ob, know that perfection is not real. Recognize that the idea of perfection is subjective and often unattainable. Koj yuav tsum paub hais tias txoj kev uas koj ua zoo rau koj tus kheej es raug luag lwm tus qhuas koj na, recognize, uas luag yeej pom tias koj yog ib tug zoo tiag tiag, ces koj thiaj li zoo tau. Number 3, take it easy for your life. Txhob muab xav ntau ntau heev rau koj lub neej. Ua pib qhov yooj yim rau koj xwb, kom koj thiaj li txhob muaj qhov kev nyuaj nyuaj rau koj tus kheej. Number 4, avoid social media. Tej yam uas koj pom luag khauj tawm hauv huab cua, tej yam zoo koj yuav tau kawm, tej yam tsis zoo koj yuav tau txhob mloog lawv hais thiab. Number 5, embrace making mistake. It is when you will learn and move on the next level. Learn from your mistake and correct it. Nqe tsib nws hais tias koj yuav tsum lees paub uas koj qhov kev koj ua yuam kev ntawd. Thaum koj lees paub koj qhov uas koj ua yuam kev lawm ces koj yuav tau kho, yuav tau txhim kho kom tsis txhob muaj ib zaug ntxiv lawm. Peb ua tib neeg nyob mas coob leej ntau tus, qhov no yog hais thuaj pais. Ua ib txhia mas nws yeej ua qhov kev txhaum thiab yuam kev los nws tsis kam los lees nws lub txim txhaum. Thaum nws yuam kev deb dhau lawm ces nws dhau nom nrim li Hmoob hais lawm thiab lauj. Ces thaum uas nws mus dhau deb dhau lawm ces thaum nws yuav rov qab ces nws nyuaj huv si. Tiam sis kho thaum uas koj yuam kev me me ces koj yuav tau pauv, yuav tau los mus kho. Ces thiaj li kuv muab piv txwv li kuv muaj ib khub niam txiv uas tuaj ntsib kuv. Nkawd twb mus ua ntaub ntawv sib nrauj tag nyob rau nram xam, ces nkawd mam li tuaj ntsib kuv ces kuv muab uas no los nrog nkawd sib tham, tham mus tham los ces nkawd cia li tsis kam sib nrauj lawm. Ces nkawd cia li mus thim nkawd uas no rooj plaub uas nkawd yuav sib nrauj ntawd. Ces zaum no nkawd kuj nyob ua li Hmoob hais uas noj qab nyob zoo, nyob luag ntxhi, sib pwb sib pab, ua ib yig uas noj luag ntxhi li qub li. Qhov no yeej yog ib qho qhov zoo, vim tias thaum lawv pom tau tias lawv ua yuam kev ces lawv tau pauv ne, lawv tau kho ne. Yog lawv tsis kho ces thaum uas dhau deb lawm ces nws yuav nyuaj lawm. Ces qhov no yog qhov teeb meem ntawm uas no tus tib neeg. Peb txhua tus tib neeg, tsis hais Hmoob xwb os, qhov no yog txhua tus tib neeg nyob lub luaj pua no na, lub ntiaj teb no na, mas yeej muaj qhov ua txhaum thiab muaj qhov ua yuam kev. Tiam sis mas peb Hmoob mas yog muab piv txwv tias yog kuv ua yuam kev mas kuv yeej tsis kam lees qhov kuv ua yuam kev ne, muab piv txwv li ntawd ne, ces yuav tsis haum rau lwm tus. Tiam sis yog tias koj ua yuam kev lawm no ces koj yuav tau los lees koj lub txim txhaum uas qhov koj ua yuam kev no ces txhob ua ntxiv os, yog koj ua ntxiv mas nws yuav muaj teeb meem. Ces yog li no, nyias yuav tsum paub nyias tus kheej thiab yuav tau txo yus lub hwj chim. Thaum koj txo koj lub hwj chim lawm, es yog koj ua yuam kev lawm koj rov qab tig los mus thov txim thiab los mus txhim kho qhov koj ua yuam kev no ces tsis muaj teeb meem li na. Qhov loj tshaj plaws yog qhov hais tias txoj kev hais lus na, lus Mis Kas tias communication. Communication, txoj kev hais lus no yog ib yam uas tseem ceeb tshaj plaws. Ua tib neeg nyob ces yog tias muab piv txwv tias ib khub niam txiv twg na, tus niam mas yeej hais lus nchav thiab hais lus loj rau tus txiv xwb, tiam sis txog tom nws cov phooj ywg mas hais lus mos lus muag rau lawv lawm, ces qhov no yog qhov tsis haum. Ces yuav tau xyuas qhov hais tias nim no yuav ua li cas koj txoj kev hais lus thiaj yuav sib haum tau no ces swb txoj kev hais lus, hais lus zoo xwb, txhob hais lus phem, txhob hais lus nthe. Ib tug ua zoo hais rau ib tug li lawv cov laus xij hais xwb, ces qhov no qhov zoo. Ib qho yuam kev deb kuv mloog ib tshooj YouTube nag hmo na, vas thib 23 na, ua tsaug rau tus yawm txiv tham raws kev xav na. Tus yawm txiv tham raws kev xav no nws kuj los mus tham ib co lus zoo heev qhuab ntuas ib tug niam tsev na. Ces tus niam tsev nws mus deb dhau lawm, ces thaum no nws tig rov qab los no ces nws yog ib qho qhov nyuaj heev. Ces ib tsoom mloog na, yog nej tham, nej los mloog tus yawm txiv tham raws kev xav, sob lus nim no vas thib 23 dhau los no na, yog nag hmo xwb na. Thov txim ntau, qhov no mas nws hais txog tus muam uas nim no Paj Lis nyob Florida na. Ces kuv kuj mloog nws tham nws cov sob lus. Tus yawm txiv no mas kuv thov ua tsaug rau koj thiab na, tus yawm txiv uas no tham raws kev xav no na. Tus yawm txiv no mas nws tsis muaj kev kawm, tiam sis nws paub txog Hmoob lub neej. Nws tsis muaj kev kawm ntawv siab, tiam sis nws paub txog Hmoob lub neej hais tias yuav ua li cas thiaj yuav zoo rau yus khub niam txiv no ces nws kuj muaj qhov kev txhawj xeeb txog tus muam Paj Lis ces nws kuj los hais ib sob lus uas ntuas tus muam Paj Lis thiab. Ces yog li no ces kuv thiaj muab nws cov lus, ua tsaug rau nws cov lus nws coj los hais rau saum uas huab cua no, tsis yog hais rau Paj Lis xwb na. Qhov no mas nws hais thuaj pais hais tias peb ua leej tib neeg nyob no ces yus yuav tau xyuam xim yus tus kheej, es kom ua no yus txhob mus dhau txoj kev deb deb lawm. Thaum koj dhau txoj kev deb lawm, koj tig rov qab los ces nws yuav siv sij hawm uas thiaj rov qab los txog. Ces yog li no nws sob lus mas ib yog ib co lus zoo ntuas txog tib neeg. Ces ua tsaug rau tus yawm txiv tham raws kev xav tshooj channel no na, YouTube no na. Ces yog li no kuv thiaj li tias muaj caij ces hnub no kuv thiaj los mus tham me ntsis txog qhov lub topic hais tias nobody perfect. Ces yog li no kuv vam thiab cia siab hais tias yuav ntsib nej rau lwm lub sij hawm. Es hnub no kuv tsuas los ntsib nej li no xwb, noj qab nyob zoo. Ntawm no kuv yog Doctor Tsawv.